Tikman na ni Papsi yung ating buko fruit salad. Tikman mo, Papsi. Mamaya titikim ako. Ayan. Damihan mo. Yan na. Mangin. Kain daw siya ng chiffon cake. Pa-slicein mo na kaya yan pa, no? Pa-slicein mo na. Kuha ka lang, dudurog. Ito guys yung ating buko fruit salad. Yan guys. Masarap. Wow. Pansit, big bangus. Guys. Banana cake. Yan lang. It's okay na yan guys. Kami lang namang dalawa. Sarap? Ano? Masarap yung buko? Wow. Tingnan nga, masarap. Din. Chiffon cake din masarap. Wow. Mamaya titikim ako yan. Kakain na ako pa. Thank you for watching guys. Kain na ako.